Salut les copains, bienvenue dans ce nouveau vlog. Je ne sais plus faire, enfin je sais pas s'il y a un moment où j'ai vraiment su faire ça, mais là j'ai l'impression que ça fait vraiment ultra longtemps que j'ai pas pris le temps de parler à la caméra pour faire des intros de vlog. Déjà ça fait longtemps qu'il n'y a pas eu de vlog sur cette chaîne tout court, mais en plus ça fait longtemps que dans les vlogs j'ai pas pris du temps pour vraiment montrer ma face comme ça et puis parler de cette manière là. Donc coucou. J'espère que vous allez bien. Je suis contente de refaire ce vlog et de reprendre un petit peu de temps pour mettre bout à bout tous les petits moments de vie qu'on a passés ce dernier mois. En fait j'ai surtout filmé la semaine de vacances que Tim a eu pour la fête nationale américaine le 4 juillet et on est partis en fait tous les deux à Asheville et on a fait un petit séjour par là-bas et j'ai aussi filmé un petit peu les festivités autour du 4 juillet. Et après la suite de la vidéo c'est l'arrivée des parents de Tim et leur séjour ici et les quelques escapades qu'on a fait avec eux pendant leur séjour ici. Du coup j'espère que ce vlog va vous plaire. Je suis très contente que vous preniez le temps de regarder la vidéo, ça fait très longtemps, alors merci de toujours prendre de nos nouvelles et de prendre du temps dans vos journées pour nous regarder, ça nous fait très plaisir. N'hésitez pas à laisser des commentaires comme vous le faites certains parce que c'est toujours drôle de vous lire et d'avoir vos réactions, on apprécie beaucoup. On espère que vous allez bien et je vous souhaite personnellement un très bon visionnage en espérant que ça vous plaise. Comme d'hab c'est toujours un petit peu décousu, alors il se peut qu'il y ait ma voix qui revienne en off juste pour vous expliquer qu'est-ce qui se passe à quel moment parce que je sais que je suis pas très assidue dans la manière dont je filme et parfois je peux comprendre que ce soit un peu décousu la manière dont c'est apporté. Voilà, à très vite. Il m'aura pas fallu beaucoup de temps pour reprendre la parole et venir donner quelques petites précisions. Donc pour bien commencer les festivités autour du 4 juillet, on est allé voir un spectacle de ski acrobatique. Vraiment bien à l'américaine, avec les drapeaux, la musique, les frites. Et c'était vraiment très sympa, on a passé un bon moment avec Max et Kekin. Et bon appétit. À la suite de ce show, sur la route du retour, on s'est arrêté dans un magasin un peu particulier. Je vous laisse apprécier. On prend 5 minutes et plus, comme ça on a 50%. Nope. Tu peux expliquer où on est? C'est quand même marrant. Tu peux dire, dans un supermarché de feux d'artifice. Juste de feux d'artifice. Partout. Comme vous pouvez le constater, Tim était un petit peu dépassé par les événements. Sometimes it's just the name that gets you. A little Tropic Thunder. Tropic Thunder. On s'en est bien sorti parce que je pensais vraiment qu'on allait repartir avec le caddie plein à craquer, mais finalement ils ont réussi à rester, on va dire, raisonnables. Et du coup le lendemain on s'est retrouvés entre amis pour faire une après-midi au bord du lac, profiter de se baigner, faire un peu de jet ski et puis surtout faire un barbecue, manger des s'mores, manger des burgers, manger des hot dogs. That's criminal. That's what I said. Is it even toasted? Is it even warm? Doesn't seem like You didn't even like, it's straight out of the bag right there. Max is never ever coming over ever again. You have to get it burnt. Might as well not cook it. You need it flaming. No. Why did you even cook it? Look, it's just melting. Yeah. Why'd you even put it over the fire? I wanted look, guys, calm down. Calm down. That's just you squishing the marshmallow. Wrote her down. And Bacon's all sad. Et puis surtout faire le feu d'artifice.
does another one. On peut pas vraiment dire que je suis une grande fan de feux d'artifice. Je trouve que ça pollue et que c'est pas non plus monstre impressionnant. Mais on va dire que Max et Tim étaient très enthousiastes et c'était très drôle de les voir aussi excités et passionnés. Fireworks going? That worked out pretty good. Oh, that was nice. Oh, 3? Oh shit! No, they just recently started loud thunderstorms. La fête nationale est tombée un lundi et du coup Tim avait congé le lundi plus la semaine qui a suivi. Et pour essayer quand même de célébrer un peu ça le jour même, on est allé voir le match de baseball qui était à Charlotte et qui est connu pour être le moment où il y a les feux d'artifice les plus impressionnants de la Caroline du Nord. Et je dois avouer que je m'attendais à quelque chose d'impressionnant parce que c'est les États-Unis. Mais comment dire, c'est parti, on va dire, de manière normale. On a un feu d'artifice standard, si on peut appeler ça un feu d'artifice standard. Après, il y a eu un peu plus de choses impressionnantes avec des choses que j'avais jamais vues, genre des cœurs qui explosent, incroyable. Et après, c'est vraiment parti, mais en cacahuète. Et quand je dis parti en cacahuète, vraiment parti en cacahuète. Oui. Oui, oui, oui. Et du coup, comme je l'ai dit dans l'intro, pour profiter de la semaine de congé de Tim, on est partis tous les deux à Asheville, qui est pas très loin de là où on était déjà allés dans les Smokies. Ça reste en Caroline du Nord, c'est pas encore le Tennessee, mais c'est proche des montagnes, contrairement à Charlotte. Et là, on s'est loué un Airbnb qui était juste incroyable. Et on a juste passé 3 jours là-bas, un mélange entre nature et ville, et c'était vraiment très agréable. Say it again. Emanate. Le dernier jour de notre séjour là-bas, avant de rentrer, on s'est fait une petite balade qui longeait les cascades. C'était vraiment très agréable. Surtout que, a priori, comme c'est le cas en Suisse, mais on a très chaud. Mais ici, la différence c'est que c'est normal. Alors c'était agréable d'être un petit peu en hauteur et proche de la fraîcheur entre la verdure et la nature et l'eau. C'était vraiment très agréable.
fois rentrée à Charlotte, on est allé voir un match de foot, du football américain, du foot soccer, avec notre équipe traditionnelle. On a assisté à un light show de type incroyable. Et pour célébrer la victoire, on est allé dans un bar. Like, subscribe, and watch Tim dance his ass off at the Roxbury. Et aussi danser. Hey Simeon. Ma petite biche, ma petite sucrute. L'une des raisons qui fait que j'ai pas été monstre présente sur YouTube il y a dernier temps, c'est parce que je travaille un peu plus qu'avant. Par exemple, cet été, j'ai donné des camps avec des enfants, c'était assez sympa. Et du coup, entre ces deux week-ends-là, j'ai pas filmé parce que je donnais des camps. Et il y a Myriam et Laurent, les parents de Tim, qui sont arrivés. Myriam est venue m'accompagner quelques jours pendant le camp. Et après, on a pris la route en direction des Smokies. Là, on était déjà allé avec Tim en septembre l'année passée. Ma petite biche. Mais ça fait du bien un petit peu de Noël de temps en temps. Comme vous pouvez le constater, on n'est pas toujours d'accord avec Tim en termes de moment musical. Certains reconnaîtront peut-être certaines images de quand on y est déjà allé, parce qu'il y a des endroits que j'avais aussi filmés. Là, cette fois-ci, contrairement à la dernière fois, on a réussi à aller à Gatlinburg parce que on n'était pas un week-end autant chargé que la dernière fois. Donc on a pu faire des choses quand même différentes de ce qu'on avait fait. Et ce qui était chouette, c'est qu'on a loué un Airbnb un peu à l'écart de la ville, mais quand même assez proche. Et on était vraiment super bien logés, et c'était très agréable d'avoir un peu un endroit à nous, sans être à l'hôtel, et puis pouvoir profiter aussi de se reposer. C'était vraiment un séjour très agréable. Salut. Dis quelque chose. Dis coucou.
C'est vraiment dingue. Ouais. Là, tu peux prendre toute tête. C'était être un petit chemin. Je sais pas qui a eu le plus peur. À sa place, j'ai fait une tête aussi. Le dernier jour, on a fait un peu du shopping dans Gatlinburg et un peu visité les endroits aussi un peu plus touristiques. Mais c'était aussi sympa. On a fait des dégustations de moonshine avec Tim. Tout à fait adapté. À la suite de ces jours, Tim et moi, on est retournés à Charlotte parce que Tim devait travailler et les parents de Tim sont allés à Nashville pour quelques jours. Et finalement, on s'est retrouvés sur la fin de la semaine et on est partis tous les 4 en direction de Charleston. C'est une ville qui est vraiment trop jolie et il y a beaucoup de charme. Ça fait vraiment le sud pour le coup. C'est pas si loin de chez nous, c'est juste à 3 heures de route. Et on est juste à côté de l'océan et il fait encore plus humide et encore plus chaud. Mais les décors valent vraiment la peine et on a vraiment eu beaucoup de plaisir à passer du temps là-bas. On s'est beaucoup promené, on a pas mal mangé, on a aussi fait un peu de magasin, on est allé à la plage se baigner et on a pris aussi des coups de soleil. Et non, vous ne rêvez pas. En dessert, un soir, Laurent a pris un carpaccio de bœuf. Bon, je peux pas vous mentir, c'était l'idée de Tim à la base. Wow, thank you. Of course, and then you just give that about 30 seconds to chill and then crack in. Thank you. 30 seconds. Et après ce séjour à Charleston, on est retourné à Charlotte. On a passé quelques jours à Charlotte, fait un peu de shopping, célébré l'anniversaire de Myriam et profité du temps qui nous restait ensemble. Voilà, alors on fait une petite vidéo pour comme nous sommes à l'aéroport. Et juste avant que cette interview commence, je dois juste expliquer ce qui s'est passé. C'est qu'on avait prévu de faire l'interview et juste au moment de partir, j'ai complètement oublié. Donc ils se sont très gentiment filmés à l'aéroport avant de prendre l'avion. Donc c'est très chouette d'avoir ce petit moment quand même de réponse à mes questions habituelles en fin de vlog. Alors j'espère que vous apprécierez. Et juste pour le contexte, à un moment Myriam parle d'un sac. C'est un sac qu'elle a reçu pour son anniversaire de la part de Laurent. Et il y a eu pas mal de débats autour de ce sac, alors c'est très rigolo qu'elle en parle. Voilà. Déjà, pour répondre à tes questions. Donc la première question c'est qu'est-ce qu'on a le plus aimé? Alors chérie, tu réponds, qu'est-ce que tu as le plus aimé? Être avec Tim et Cam. Ah ouais, ça c'est une bonne question. Non, une bonne réponse. Et une bonne question, une bonne réponse et même une évidence. Et moi je dirais quand même la rencontre avec l'ours. Ça c'était quand même un highlight. Oui, mais avec Tim et Cam. Avec Tim et Cam. Voilà. Ouais. Et puis, qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que vous avez le moins aimé? Qu'est-ce que tu as le moins aimé? Ça, oh, une évidence, partir. Partir. Choisir mon sac.
Non, pas choisir mon sac. Qu'est-ce que j'ai le moins aimé? Mais finalement, rien. Pas grand-chose. Difficile, hein? Parce que le lit était trop bien, on a bien mangé, on avait plein de choses. Peut-être les coups de soleil, ça c'est peut-être quelque chose qu'on aurait pu éviter. Tu as une autre question? Oui, si vous pouvez revenir, qu'est-ce qui vous réjouit? Aller à Savannah. Oui, vous retrouver, ça c'est sûr. Et puis finalement, qu'est-ce qui était pas finalement, la ville est très sympa, donc on a eu du plaisir à découvrir et de voir où vous habitiez, donc c'est vraiment un truc chouette. Qu'est-ce qu'on pourrait voir encore? Je sais pas, peut-être qu'il y a autre chose, mais je pense que c'est surtout ça. Ouais. Goûter d'autres restaurants. Voilà, les nouveaux qui se seront ouverts. Et si c'était à refaire, qu'est-ce que vous changeriez? Tu passerais par Savannah. Ah, on irait voir Savannah, ouais, exact. Quoi d'autre? Ah, et Memphis. Et Memphis, ouais, voilà, les prochains projets. Gros bisous, bisous. Allez. Encore une fois, merci beaucoup d'avoir regardé le vlog et je vous dis à très vite.